Handbol Federasyonu faaliyet programında yer alan genç kızlar handbol yarı finalleri Kırşehir'de start alıyor. Ahi Evran Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Spor Salonu'nda 23-27 Aralık tarihleri arasında gerçekleştirilecek olan müsabakalarda heyecan dorukta olacak. Ahiliğin ve sporun başkenti Kırşehir'in ev sahipliğinde gerçekleştirilecek olan handbol yarı finallerinde Kırşehir Belediye Spor Kulübü, Eskişehir Anadolu Üniversitesi Spor Kulübü, Adana Adasokağı Spor Kulübü, Aksaray Belediye Spor Kulübü ve Ankara Yenimahalle Belediyesi Spor Kulübü kıyasıya mücadele edecek. Yarı final müsabakalarına 5 ilden Kırşehir, Eskişehir, Aksaray, Adana, Ankara, 200'den fazla sporcu ve antrenörün katılacağını bildiren Kırşehir Gençlik ve Spor İl Müdürü Kubilay Kalaycıoğlu, takımlara final yolunda başarılar diliyorum dedi.